BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. Hai, hai. Hai, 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 hai. Oi, mahang hosiar. Hosiar, hosiar. Jual Monding go back. Go back, go back. Jual Monding go back. Go back, go back. Go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Hemprek roti. Itum sangse. Hemprek roti. Itum sangse. No to state. No rest. No to state. No rest. Himanta Biswa Sarma go back. Go back, go back. Himanta Biswa Sarma down, down. Down, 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 down. Ronghang down, down. Down, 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 down. Ronghang down, down. Down, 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 down. No to state. No rest. We want justice. We want justice. No to state. No rest. Murdabad, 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 murdabad. Numal Momin murdabad, murdabad, murdabad. Doctor Himanta Biswa Sarma down, down. Down, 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 down. Doctor Himanta Biswa Sarma murdabad, murdabad, murdabad. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No. APHLC Kopili constituency atum pen patirpi ponsi la Doctor Numal Momin alangli kedamtang Paipai niphai hini arni mass joining program along, BJP atum mass joining program along laso alamthe kaningje pon do. Karbi Anglong aphan ke Autonomous State ke ali ave pu kaningje do. Lasi laso aputhak apot prapjin pen BJP lapen Tuliram Ronghang, Numal Momin atum prapjin pen laso aputhak Karbi Anglong arat aphan diya chohang nangji lapen Karbi arat akengri si alangli akengpak ardom pensi la kaningje chokchedetlo pu alanglitum BJP aparty atum pen rat along chikubir pensi diya chohang vek nangji nelitum puji abang. Jongsi diya chohanghe pulo tangte lake Karbi Anglong arat chot kali, atok ano thoi inglong along kedo, mate North East along kedo a-tribal aso atum an pen thurpak pensi la-an sose Autonomous State a-movement abangke ingthur ponji, lapen Autonomous State longle tik abangke la APHLC kachesong ke ingtontelo, lapen la-an sose pini ke amephi si nelitum ne kai chotlang, lesa penap pen abangke la-an sose kachesong si nelitum ingthur ponthupo. Pini nelitum amephi me kai pon ke lalo, Tuliram Ronghang lapen Numal Momin lapen Himanta Biswa Sarma, alanglitum bangkethom aphansi nelitum pini amephi abangke me kai pon nangkoklo. La me kai pon nangkok ke mo pen neli pulo, lake alanglitum kechokche, BJP aparty atum kechokche, BJP aparty aphan Assam along keja abang pulote Himanta Biswa Sarma helo, lapen Karbi Anglong along keja abang pulote Tuliram Ronghang helo. Setame la Tuliram Ronghang kejapon aparty, BJP aparty abangke pini arni Autonomous State aphan kroikredet, anti Autonomous State akam klemrong, anti Autonomous State alam ningjerong apotsi pini nelitum ladak Tharve Hidi along pen pusitame APHLC Kopili constituency atum pen chingrumsi, klembangphu kedo-an pen chingrumsi laso kachesong abangke paklang pon nangkoklo. Lasi kevangji arni Tuliram Ronghang aphan neli pachinilo, nanglitum BJP atum jongsi ahok pen Hemprek hang pulote dharna dotha, Hemprek apharman chesongtha. Pini arni BJP atum Hemprek apharman chesong ahe. Pini arni Doctor Numal Momin kaningje longlok ta BJP aparty, Tuliram Ronghang kejapon aparty atum Hemprek apharman chesong ahe dak ajoinesi pini laso BJP aparty along kedo BJP MLA Doctor Numal Momin pusitame anti Autonomous State alam ningje nangkoklo, Autonomous State ke ali ave, Autonomous State kachehang ali ave pu alam ningje nangkoklo la. Lasi laso aputhak ke Tuliram Ronghang lapen BJP aparty atum, BJP aphan kekroi atum ta khamkhe vek nangji. Jongsi alanglitum jongsi BJP atum ta Hemprek ninghang, Autonomous State aninghang pulote Numal Momin aphan penap pen amat, pini pen amat alangtum amephi me kai hai nangji. Jongsi kai haihedet pulote lahelo BJP atum helo anti Autonomous State lo nelitum puji abangke. Lasi prapjin pen Karbi arat aphan diya chohang vek nangji. Numal Momin pen chenglok, Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong along elected EM, elected MAC kedo-an, elected EM kedo-an, lapen MLA kedo-an, lapen MP kedo-an atum pusitame Karbi Anglong along MP, MLA pen chenglok, MAC kedo-an atum ta Karbi akhei aphan, Karbi arat atum kehang chehangbom Autonomous State nangne pu kepukok apot lake rat aphan diya chohang nangji lapen alanglitum diya chohanghe pulote la-an sose si nelitum kachesong abangke ingthur ponthupo. Itum dak pini kachetong, lake dak itum Kopili homosti do-an itum APHLC asong pensi itum dak chingrum pen, committee do-an pen chingrum pen itum dak pini kachesong abang itum dengponlo. Labangso kachesong abang itum dengponkok abangke lake kadokave ta chinilo non lom. Rat atum hur kechodut mate Doctor Numal Momin MLA alangli sitame Hemprek aphan kahijim aphuthaksi nelitum pini dak chesonglo. Lasi alangtum aphan pinremlo. Nelitum Karbi atum hak komantu ne pen, mate inglong aso atum komantu ne pen, ningkan phokep, ningkan throkkep sose la Hemprek apharman kachesong, thi bang thi, arengso bangso, ko-an one pini arni sita chekimo ta chekimo ponbomlo. Lasi alanglitum sitame pini sita kharjong sitame alangtum ta theklong tahai pu sitame ladak angbong ilitum kachetoidunlo, kedamtang asar alangliphansi pahailo, MLA Doctor Momin aphansi pahailo, Karbi arat mate inglong aso hai jok pen, pahai pen, Hemprek apharman alangli ta hai ningjedunji mane pu pensi kadokave atum ta ning chethelo. Sitame pini arni itum inglong arat aphan ladak ilitum pini Hemprek apharman kaningjedun ke mo aphi alamlo, alangli pen sitame Karbi atum aphan mate inglong aso atum aphan itum kadokave Karbi arat atum aphan sitame dak itum Hemprek apharman ilitum aphan kiji meme asonsi ilitum aphan abangke alangli pen ta ningjeponlo. Hemprek apharman itum ko-an ne kachesong, keduk kelak atum, than chojor chot atum sitame kachesong, aphoi aphoi kachesong. Pini arni si itum Hemprek chunchelang sitame alang ta dak Hemprek apharman mate non BJP sorkar dobom atum abangke Hemprek apharman abangke mate Hemprek aphan ke vanvelo pu abangke theklongdaklo. Kedamtang sitame Hemanta pen ta itum aphan ningjelo. Super state lo ke, Karbi Anglong super state long-elo ke pu itum aphan nangkepindem, nangkangnek choi lapuson dolo. Non puthot, non MLA Doctor Momin sitame alang tame lason athak si ningjeponlo. Alangli sitame non ningjeponlo. Hemprek ke pilo kenangpo ke. Itum la-an si non ta longbomlo ke. Hemprek ke itum kelongthu ke itum kali ta avelo. La-an si itum aphan nangkaningje. Lake alangliphan nangpindemlo. Itum kadokave pini arni kejokdun alanglitum aphan. Itum Karbi Anglong chethe bibi an sitame itum BJP an kepahaidun. Itum ale abangke pini arni ke thangnat itum theklongdetlo. Lapen sitame non itum langpon sunang itum akhai Tuliram Ronghang sitame non council kachariponbom Team Karbi Anglong atum do-an atum sitame itum thekponlonglo. Sitame pini arni ta alanglitum pen lamthe kaningjedun abang theklongledet. Alangliphan lake anti itum Hemprek pusi pu nangkokpo, alang sitame pini arni ta madu council kachari pen atum sitame dak lamthe kaningje abang avedet. Alangli kaningje chokchedetlo, lapu ke kartanglo pu anta ningjedunde. Lason ke chokche, lake itum Karbi arat do-an aphan tame, mate inglong aso arat do-an aphan Karbi Anglong aphan ke lake itum ke chokche pu ta kadokave ta ningjedun abang avedet. Itum tangte itum kedamtang sitame, non kedobom mate non kejokbom Karbi Anglong atum ta do-an atum sitame lang abangke pahaidun. Itum ale ke itum, itum kopi theklong ke. Ale abangke itum chinilo non abangke Hemprek ke van athelo pu abangke itum abangke chinidaklo. Tangte alangli sitame deputy speaker lo alangli sitame pini arni dak ke itum aphan kachetoidun thang ale avedetlo pusi theklong ronglo. Lasi itum chelangpet pen. Pi sitame kaprek kaprek asong atum chesonglo, KSA atum chesonglo, athe lake Karbi Anglong arat do-an apotsi lake kenangji Hemprek ke kar-i apotsi lake kadokave ta chesong nangkoklo. Lasi kedo-an atum sitame neli sitame lamthe arju kangtung abangke lalo non council kachari do sar atum an sitame non EM pen chenglok, MLA pen chenglok, kedo-an atum dopiklo. Sitame alangtum sitame labangso apot ke chokchedetlo, lake alangtum kaningje chokche, alangli kaningje chokche pu ta, alangtum pen ningjeponji ma ningponpe ma halasi karju kangtunglo. Non kethekponlong ke la